nami. Mauliate ma di hamu saluhutna undangan nami na ro laho maniania hami di partingkian on. Sian Tuhanta i ma jalo hamu balos ni marlipat ganda sian sinuripina hamu sian gabe na niulamuna. Dohot hamu pemerintah nami, tarlumobi di kecamatan dohot amanta Kapolsek na ro laho manampuhon ulos sampe sangap sampe tua tu hami. Anggiat ma antong asa horbo sitingko tanduk ma antong sapang na ualu. Parbutua mangalir ma antong parmatang mangalualu. Di balian ma antong marjampa, di huta antong marmalumalu. Hata angka panggabean parhorasan na hujalo sian hamu amanta raja, inanta soripada dohot inanta soripada. Sai pasohot ma antong Amanta na martua Debata. Jadi amang pande nami, andorang so dijalo hami gondang hasahatan na i, baen jo gondang dos ni roha i jo. Binuat ma inna ual tio, binahen tu panangahatan. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu gondang hasahatan i.